ですね、今月はこのキリストにフォーカスするっていうのでメッセージしてきてるんですね。So this month we've been preaching about focusing on Jesus. はい、で今日が最後の週になります。And this is the last week of this Focus on Christ series. 今日最後の週なんですけど、今日やっとこのデザインができました。It's our last week, but our logo or design just came out now, so enjoy it fully now. はい、ね、もう今日だけなんで楽しんでください。っていうのもですね、うちのデザイン担当のですね、デリック牧師が戻ってきたんですね。That's also because our design guy, Derek, has just come back from the US. Welcome back. はい。カリフォルニアで楽しい時間を過ごしたと思います。You had a good time in California, we hope. はい、もう行ってみたいです。Yeah, I'd love to visit you one time. Yeah, はい。で、そうですね。1月の一番最初の週は御箇所を読みました。So we opened the month looking at Micah. はい。で、その御箇所を見て、神様が私たちに求めていること、それは本当に神と共に歩くことっていうのを見ました。And we saw that what it is that God is wanting of us, and that is to walk with Him. はい。そしてその次の週はマルタとマリアの話を見ました。And the next week we looked at the story of Mary and Martha. で、そこから本当に自分のしていることにフォーカスするんじゃなくて、イエス・キリストにフォーカスするってことを見ていきました。And we learned about how it's important not to focus on what we're doing, what we're serving, but to be with Jesus. はい。で、先週はザーカイの話ですね。And last week we talked about Zacchaeus. はい。で、本当に私たち自分が変えられるのに何かに頼るんじゃなくて、ただキリストのところに行く。ただキリストによって変えられるっていうのをザーカイの話から見ました。And from Zacchaeus' story, we were able to learn that it's not about trying hard to change how we're supposed to be, but to depend on Jesus and be with Him. まあ本当にここにある通り、今月のそのメッセージのシリーズというのはもう本当にキリストに焦点を与えて、キリストにフォーカスするということなんですね。All that to say, just like this title emphasizes, the focus has to be on Christ. はい。で、そんな中ですね、うちの奥さんの舞ちゃんとレイがですね、カレー屋さんに行って、ディナーを食べてたんですね。Speaking of which, my wife, Mai-chan, and Ray here were having dinner at this Indian restaurant. で、それ東久留米にあるルチラっていうお店なんですけども、オーナーさんがクリスチャンなんですね。It's a curry restaurant in Yaskurume called Luchira, which some of you may know, and the owner is a Christian guy. はい、美味しいですので、皆さんぜひ行ってみてください。 Highly recommend it, by the way, if you want to check it out. で、そのおじさんもすごくフレンドリーないいおじさんです。Yeah, so the owner-manager guy is a really friendly fellow. で、なぜかっていうか、どんな流れか僕もはっきりわからないんですけども、そのおじさんが、まいちゃんとレイにこう話してくれたんですね。Anyway, this guy was speaking with Mai and Ray. っていうのも、教会の中にある教会で、その教会の中にある人がこういつも文句を言ってると。And he shared this story about how in this one church, somebody was saying how everyone's always, he's complaining about people in the church. あの人はいつも携帯ばっかりいじってるし、あの人はファッションのことしか気にしてないし、向こうの人はどうかみたいな、こう文句を言ってる人がいたんですね。You know, so and so is always just looking at his phone, and so is so concerned about fashion and how he looks, and that person's this and that. 全然私のことをなんか気にかけてくれないし愛してくれないみたいな。No one's, looking out for me or caring about me. で、その人がその話を牧師さんにしたんです、その教会の。So this person brought these complaints and was talking to the pastor in the church. そしたらその牧師さんが、なるほど、わかりましたと。So the pastor said, I understand. あなたにしてほしいことがあります。I have something I'd like to ask you to do. コップに水をギリギリまでたくさん入れて、教会を2周してくださいと。Please fill a cup all the way to the brim and then walk around the church building twice. はい。で、その人はこうこぼれないように一生懸命そのコップに水をいっぱい入れて2周したんですね。So he did that. He filled his cup and was really concentrating as he went around the church building twice. で、2周終わって牧師のところに持ってきました。And he came back to the pastor. で、牧師が聞いたんですね。So the pastor asked him, 携帯ばっかりいじってる人気になりましたか？文句言ってる人気になりましたか？ファッションばっかり気になってる人気になりましたか？ So the person who is always on his phone or always so concerned about his looks and whatever other
complaining that people were doing. Did these people bother you in the past few minutes? でその人、いや、もうそんなの気になるわけないじゃないですか。私はこのコップからこぼれないようにこれに集中してたんですと。And he said, of course not. I was completely focused on this cup and making sure that it doesn't spill. So I had no time to notice for that. で、牧師さんがそれが大切ですと。He said, exactly. あなたが神様に集中している限り、あなたは他のことにたくさん気を取られる必要はありませんと。As long as you're completely focused on Christ, you won't even have time to be distracted. だけど私たちのフォーカスが他のものに行くときに、私その小さいことがどんどん気になっていくんですね。But it's when we start letting our eyes get distracted by all these other things that they start to bug us. はい。で、ね、この私たちの教会が今このキリストにフォーカスするっていう話をしている中で、そのルチラのオーナーがその話をしたら面白いなと思ったんです。Yeah. Anyway, I thought it was pretty interesting that we're going through this Focus on Christ series, and two sisters get this kind of talk from the restaurant owners. はい。で、本当に私たちクリスチャンみんながただ本当に主にフォーカスしてキリストにフォーカスして生きれたら何の問題もないと思うんですね。Yeah. And I think if all of us here were able to really focus on Christ daily, then we really maybe won't have problems like we do now. だけど少なくとも僕はなかなかそれができないんです。But at least for myself, I really struggle to focus on Christ. 皆さんはどうかわかんないですけども、キリストにただフォーカスしていればいいのに、ただなかなかそれ自体ができないんだと。I think all I gotta do is focus on Christ, and yet I find that so difficult to do. はい。そしてこのキリストにフォーカスするってことですら、もう自分で頑張って何とかしようとしてしまうんですね。And even when it comes to that, this idea of focusing on Christ, I try so hard and it becomes about my effort once again. だけどこのキリストにフォーカスして生きていくってことはすごく霊的なことです。それを私たち肉の力によっては到達することできないんです。Because focusing on Christ is a spiritual matter. And so when we try to do it by our own strength, by the flesh, then of course we're setting ourselves up for disappointment. 先週も話したんですけども、私たちは聖霊によって新しく生まれています。Like we said last week, we are made new in the Spirit. これは自分の力や自分でやったことではありません。So this isn't our own doing or something we can do on our own strength. 私たちは聖霊によって新しい命を得て聖霊によって歩んでいます。We're made new by the Spirit, and we can walk in the Spirit by Spirit strength. で、今日はこのキリストにフォーカスするということをですね、最後の週として聖霊の働きについて学びたいと思いますね。So in this last week of this series on focusing on Christ, we'd like to focus on the Holy Spirit's role in this. ヨハネの16章7節と13、14節を見ていきたいと思います。So let's start by looking at John chapter 16, verses 13 and 14. はい。これはイエス・キリストがこれから十字架にかけられていくという前にイエスが弟子たちに話した言葉です。So this is what Jesus said to his disciples before he was taken to the cross. 16章17節から。しかし私は真実を言います。私が去っていくことはあなた方にとって益なのです。それはもし私が去っていかなければ助け主があなた方のところに来ないからです。しかしもし行けば私は助け主をあなた方のところに使わします。Sorry, it's verse 7. But very truly I tell you, it is for your good that I'm going away. Unless I go away, the advocate will not come to you. But if I go, I will send him to you. 13節、14節。少し飛びますね。16節の中でも。しかし、その方、すなわち真理の御霊が来ると、あなた方をすべての真理に導き入れます。御霊は自分から語るのではなく、聞くままを話し、またやがて起ころうとすることをあなた方に示すからです。御霊は私の栄光を表します。私のものを向けてあなた方に知らせるからです。And then skipping forward to verse 13 and 14. But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all the truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come. He will glorify me because it is from me that he will receive what he will make known to you. 今日はですね、この聖書の箇所から3つのことを話したいと思います。We'd like to speak about three things based on these Bible verses. 一つ目はですね、私たちは聖霊の力に頼らなければ主にフォーカスすることもできないということです。First, we're unable to focus on Christ without Holy Spirit. 皆さんこれ聞いてみてどう思いますか？
What do you think when you hear that? いやいや、自分の力でできるよと思いますか？ Do you think, no, I think I can do it on my own? それとも、いや、聖霊なしには私たちキリストにフォーカスすることができない。皆さんはどう思いますか？ Or do you think it's really not possible to focus on Christ without Holy Spirit's help? 多分多くのクリスチャンの方がですね、聖霊に頼らないとできないと思うんですね。と思っていると思います。I think many of you are thinking, yeah, no, that is not possible to do without Holy Spirit's help. 皆さん賛成ですか？ Some of you agree? Yeah. 強制的に賛成したくないんですけ I ど don't want to force you は to agree, but I think that's where many of us are. だから皆さん分かっていると思います。 So I mean, I think we know this, right? Yeah. We know we need to depend on Holy Spirit. でもこれ分かっているようで本当に分かっているのかなってことですね。 But do we really get this, right? どうしたの？同じこと言ってるからね。そうっていうのもそれ分かってても私たちやっぱ自分の力でやろうとしてしまうと思うんですね。 Because even if we get it or think we get it, I think we all have this tendency to try to do it on our own, to try to focus on Christ ourselves. イエスを求めることって素晴らしいことじゃないですか。 To seek after Christ is a wonderful thing, 素晴らしいですよ。 isn't it? イエス様にフォーカスしよう。キリストにフォーカスしよう。素晴らしいですよ。 Yeah, let's focus on Jesus, focus on Christ, right? でも私たちそれすら自分の力でやろうとしてしまうんですね。 But even that, we try to do it on our own strength. 7節見てみてください。 Let's look at verse 7 again. 7節でイエスは助け主を使わすと言いました。 It says, Jesus says here that the advocate, that he will send the advocate to us, to you. で、この助け主っていうのはもちろん聖霊を意味してるんですけども、これはギリシャ語でパラクレートスっていう言葉なんですね。The advocate, of course, refers to Holy Spirit, but the original Greek is a word called parakletos. で、このギリシャ語のパラクレートスっていう言葉の意味は、傍らに呼ばれたものっていう意味なんです。And that literally means one who comes to one's side, especially to one's aid. で、それは弁護者だったり、助けてっていうふうに訳されるんですね。And it's often translated as a lawyer or helper, aid. で、イエス様はこの7節で、イエスは私たちのそばに立って私たちを助ける方を使わすって言った約束したんです。So here Jesus is promising the disciples and us that he will bring someone who will come by our side and help us. で、もちろん助け主、助けてっていうのは助けって広い意味ありますよね。Now, of course, when you talk about helper or advocate, it can have a very broad meaning. だけど聖霊の具体的な助けは具体的な働きをします。But the Holy Spirit has a very specific way that he helps us. 13節を見てみてください。 Let's look at verse 13. すなわち真理の御霊が来るとあなた方をすべての真理に導き入れますと。 But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all the truth. 聖霊は私たちを混乱だったりカオスだったり無茶苦茶なところに導くんじゃなくて私たちを真理の方に導いてくれるんだと。 Holy Spirit doesn't guide us into crazy times and chaos. He guides us into truth. で、私たち何かいろんな難しい状況だったり困った時これどうすればいいか分かんない時にいろいろごちゃごちゃすると思うんですね、頭の中が。When we're confused in life or don't know how to go about something, we can get discouraged or struggle with that. 聖霊の働きは私たちがそのような状況の中にいる時にも真理に導くんです。But Holy Spirit, what he does when we're in those kind of situations is he leads us to the truth and the way that we have to go. で、7節でイエスは私は去っていくと言いました。In verse 7, Jesus says that he's going away. 彼は肉体的にはいなくなって私たちの目に見えなくなるわけですね。Yeah, physically he was going to go away and the disciples won't be able to see him anymore. で、弟子たちはイエスがいるときはイエスを見て、イエスがいるときは何か困ったらイエスの方に行くことができたわけです。Now, you have to think about these disciples. They knew Jesus,
and they saw him, and when they had something that they didn't know how to go about it, they were able to come to him and say, please help us. だけどそのイエスがもう私は去っていきますと。 But this Jesus is saying he's going to go away. だけどイエスはその説で私が去っていくとあなた方の益になりますと。 But Jesus says, it's good for you guys that I'm going away. なぜ益になるんでしょうか。 Why would it be good for them? そのイエスが私たちに助け主を送るからですね。 It's because Jesus is going to send us a helper. 私たちの傍らに来て私たちを助けて導く霊を私は送りますと。 It's because I'm going to send you a spirit who's going to be alongside you and help you each step of the way. イエスの思いは私たちが頑張ってイエスにフォーカスする、自分の力でイエスにフォーカスするということではありません。 It's not Jesus' plan or idea that we try really hard and based on our efforts we're able to focus on Christ. というのも真理、ヨハネのところでは私は真理であるというふうにイエスは言っています。 If we look at the gospel, another part of the gospel of John, Jesus says that I am the way, I am the truth. Excuse me. イエスは私たちがイエスを見続けることができるようにその助けを送ってくれているわけですね。 And Jesus is going to send help to help us be led to the truth. で、信じているクリスチャンはみんな聖霊が共にいるわけです。 And Holy Spirit's within each and every believer. はい、じゃあその聖霊がいる、その聖霊がキリストにフォーカスすることを助けてくれる。じゃあ問題ないじゃん。 So Holy Spirit's in all of us. Holy Spirit helps us focus on Christ. So everything's perfect, right? Nothing to worry 問 about. 題ないですね。 Agree? ってことは皆さん聖霊がいるのでいつも皆さんはキリストにフォーカスできているということですね。 And everyone has the Holy Spirit, so everyone's 100% focused on Christ at all times, right? はい、じゃあメッセージこれで終わりです。 All right, we're done here. はい。というわけにはいかないですね。 No, 少なくとも僕 clearly, のためにそう言われるので。 at least for myself, I'm not able to. 問題は聖霊がいるかいないかでもちろん言います。問題は私たちが聖霊を無視してしまうということですね。 Yeah. So the issue isn't is Holy Spirit here, is Holy Spirit in us? That's not the issue. The issue is, are we ignoring Holy Spirit or depending on it? はい、私たちは聖霊の力を無視して自分の力に頼ってしまっています。 So often we ignore Holy Spirit's help and strength and try to do things on our own. だけど私たちは自分の力でイエスを見続けてイエスに焦点を続けることができないんです。 But by our own strength, we're not able to continue to stay focused on Christ. 聖霊の助けが必要なんです。 So we do need Holy Spirit's help. だけど問題は私たちは聖霊の助けが必要だと思ってないってことです。 But the problem is, at the end of the day, we don't really think we need Holy Spirit's は help. い、皆さんここまでどうでしょうか。 You follow? How are we doing here? 皆さんは本当に主にフォーカスするために聖霊様あなたの助けが必要ですって思っていますか。 Do you really think to focus on Christ, Holy Spirit, I really do need your help? はい、もしそうじゃないとしたらここからスタートしていけたらなと思うんですね。I think that's where we need to start. 聖霊様あなたの助けが必要ですっていうところです。 Holy Spirit, I need your help. はい、もしかしたら皆さん今まで何回もしたことがあるかもしれません。Maybe you asked this before. はい、そして何も変わらなかったっていう人いるかもしれません。 And maybe you didn't feel such prayers were answered in any way. だけど皆さんすぐ結果が出ないからって諦めてほしくないんですね。 Yeah, but I just encourage us not to get discouraged just because you don't feel tangible answers come right away. っていうのも私たちみんな長い間自分の力に頼って生きてきたんです。 Because we've been living depending on our own strength for so long. 長い間自分で頑張らなきゃいけない、自分の力に頼らなきゃいけない、長い間そうやって生きてきたんです。 Yeah, we've just generally been living that way, just depending on ourselves. それを聖霊様に頼って生きていくっていうのはものすごい変化なんですね。 So it's a huge change to go from that to now depending on Holy Spirit. それに葛藤するのは私たちは当たり前です。 So it's completely natural that is a very difficult change for us. 僕ももちろん葛藤します。 I definitely feel that は way. い、そして皆さんの葛藤も分かります。 And I imagine that it would be the case for most, if not all of us. だから私たちは聖霊様あなたの助けが必要です。ここから始まっていけばいいと思いますね。 Yeah. So I think it's a great starting point if we could just, pray, Holy Spirit, I do need your help so much. イエス様は確かに皆さんに助け主を送っています。 Jesus certainly has sent us a helper, given us the advocate. 傍らにいて私たちを導いて私たちを慰めて私たちに弁護してくれる
聖霊を皆さんに与えています。The Holy Spirit who guides us, He's by our side and helps us and comforts us. なので一つ目のポイントは、私たちは聖霊の助けが必要ですということを認めて、そこからスタートしていくことです。So the first of 3 points I wanted to share from this is exactly that we need Holy Spirit and His help. そして2つ目は、聖霊によって主の素晴らしさを見続けるということです。The second is that we keep looking to Christ by Holy Spirit's help. はい。14節を見てください。Let's look at verse 14. はい。14節には、聖霊は私の栄光を表すというふうに書いています。Verse 14 says that Holy Spirit will glorify me, Jesus. はい。ここなんかさらっと読んじゃいそうなんですけど、ものすごい大切なんですね。と思います。Seems so simple, but it's very important. Sorry, I'm just the second point is that through Holy Spirit's help we focus on God's goodness. そうですね、素晴らしさみたいな感じですね。で、私の栄光っていうふうに14節で書いてるんですけども、その、栄光ってよくわからない人いるかもしれないですけど、これは主の素晴らしさを表すんです。You know, glorify doesn't always make sense to us, click right away. But really, I think what glorify means is that we're able to see something for how wonderful what a wonderful thing that it is. はい。皆さんにちょっと質問があります。Yeah, so I have a question for us here. はい。皆さんは最近どんなことで、うわ、これすっごいなと思いました。Yeah, what wowed you recently? すっごいなこれ。Anything amaze you? もう感動したっていうか、この圧倒されたみたいなこと最近ありました。I see a few smiles around here, but did anything just put you in a state of amazement or wow? ちょっと考えてみてください。Yeah, just give it a moment. なんかあったかな。 Yeah, think about something that has really impressed you or amazed you somehow. Anything come to mind? できればあってもらえると助かるんですけど。I'm hoping some of you have something in mind. Some of you seem to be struggling. それをちょっと自分の中で考えてみてく Some だ of さい。 you clearly want to share, so you have stuff. That's great. で、僕はあったんですね。Yeah. Well, if it's okay to share one of mine. はい。NHK で川のドキュメンタリーを見てたんですけども。I was watching this NHK documentary about a river. 僕川がすごい好きなんです。I love rivers. 川っていう川とか海とかそういう水系が好きなんです。Rivers, oceans, any water, I guess. で、その時に NHK で銚子川っていう川のドキュメンタリーがやってたんです。So there's this documentary on this river called Choshi River. はい。で、その川は奇跡の川って呼ばれてるんです。And it's called a river of miracles. ものすごい透明で綺麗な川です。It's very transparent and beautiful. はい。で、川ってもちろん山の上の方、上流の方が綺麗なのはまあ綺麗です。それは。Yeah, I mean, rivers in general look very nice and clean upstream. はい。で、上の方にしかいない魚とかはもちろん綺麗だからね。温度も低いし。And because the water is clean and nice and cool, oftentimes there's fish that can only live in those environments. で、銚子川がすごいのは、その一番下の海につながるところもめちゃくちゃ綺麗なんです。But what's amazing about this river is that if you follow it all the way downstream to just before it goes into the ocean, even at that point, it's very clean. で、川って大体雨が降った次の日とかその時っていうのはもう茶色くなってるんですね。And rivers in general, after typhoon or huge rainfall, it can get very dirty and brown, right? 銚子川がすごいのはそれでも綺麗です。But Choshi River is beautiful even on those days. はい。だからそのドキュメンタリーが始まって1分2分ぐらい僕はもう嘘でしょって見てたんですね。And so for the first few minutes watching this documentary, I was like, for real? No! Like it was just unbelievable the stuff that was coming out of it. だからエマちゃんが寝てる時にこうテレビからイヤホンをつなげてこうやって見てるんで、音が出たら起きちゃうんで。So, because of my little daughter Emma sleeping peacefully, I'm watching, with earphones in this. だけどもう、嘘でしょっていう声がもう止めることができないんです。嘘でしょ嘘でしょって言いながら。But I couldn't resist saying out loud, like, really? No way.
そこで舞ちゃんが入ってきてどうしたの So my son comes in and says, "What's going い on?" やこれ奇跡の川だよ So I'm like, "This is the river of で miracles." 彼女と一緒に見てたんですけどって感じだったんですけど So she's like, "Oh, okay, okay." もちろん川に興味なかったらそんな感じになるかもしれない I suppose if you're not into rivers, it's not that impressive. 僕にとって嘘でしょってもう本当に感動が止まらないぐらい綺麗な川 But for me, it was just like unbelievable, just amazing. もちろん川だけじゃないですけども私たちって何かその美しさ素晴らしさを見た時にこう圧倒されるものがあると思うんですようわーっていうすごいなこれっていう Yeah. And I don't think it's limited to rivers, that when something is that beautiful or amazing, it wows us, it amazes us. で神様は私たちをそういうものに反応するように作ってるわけですよね And that's how God wired us, right? He made us creatures to be amazed by beautiful things. で私たちがもし実際に本当に顔と顔を合わせてイエス・キリストを見た時に私たちも圧倒されると思うんですよねわーって And when we come face to face with God, we are going to be amazed. はい、それが少しでも見れるのがマタイで私たちこの前読みました山の上でイエスが光り輝く姿になった時に弟子たちは立っていることすらできなかったわけです A while back, during our Matthew series, we saw a story where the disciples got a glimpse of God's presence, and they couldn't stay standing. Right? 彼らも地にひれ伏してもう何もできなかったわけです They bent down on the ground and could barely move その主の栄光が現れた時に圧倒されたんです because God's glory overwhelmed them. そして聖霊は私たちにその主の栄光その素晴らしさを表すんです So Holy Spirit helps us see Jesus' glory, helps us see how beautiful and amazing God is. そして私たちがその主の栄光に触れるときにっていうぐらいのものだったら大したことないです And when we do start seeing God's glory, we're not going to be, oh, all right. そしたらそんな神様を信じない方がいいと思います Yeah, I mean, if it's like that, like forget it. Forget a God that's only that amazing. 私たちが神様の栄光に直面するときは圧倒されてるんですようわーってなると思うんですね When we really see God, we should and will be amazed beyond words. ものすごい美しい光景を見てうわーって圧倒されてるの以上に私たちは主の栄光に圧倒されると思います We'll be amazed by the sight of God much more than we'll be amazed by any scenery. この栄光を表すのが聖霊の働きなんです And it's Holy Spirit who reveals us, who guides us to see that. 聖霊はその働きをなさるんです That's Holy Spirit's job. でもし私たちがいや見たくないけどフォーカスしたくないけどとにかくキリストキリストキリストっていうことはできないと思うんですね I don't think we can do it if we just keep saying, we gotta focus on Christ because that's all we gotta do. そしてもし私たちが信じている主がキリストが神が退屈でつまらない存在だったら私たち求めないと思うんですよ神様のこと And I don't think we'll seek after Christ if he was a boring person. でもしその NHK の川の特集が銚子川が普通の川だったら別に、普通の川だねって僕も思います I mean, if that NHK documentary was about a very normal river with nothing special, then I'd be pretty bored, probably. わざわざ行きたいとは全然思いません And I wouldn't think I would want to visit or see it. あまりにも美しいからもう今年はマジで行きたいなと思ってます But it was so beautiful and amazing, according to the documentary, that I really want to go and see it myself this year, if at all possible. 三重県なんですけど Yeah, it's in Mie Prefecture. なんとか行きたいなと思います But I'm cracking my brains to figure out a way to get our family そ there. のをかきたてるのはそれがあまりにも素晴らしいからです Yeah, because it makes me curious and I really want to go. そして主の臨在はその銚子川の水の美しさよりも圧倒的に美しいからです Yeah, and Jesus and his presence is way higher than that. 主の栄光は僕がその川で圧倒されたものも圧倒的に素晴らしいものです And it's the level of Jesus' beauty is incomparable to that of a river, for example. だけどその素晴らしさを表してくださるのは聖霊なんです But it's Holy Spirit who shows us how beautiful it is. はい He is. 皆さんは主が素晴らしい方も本当にもう圧倒されるような方でしょうかそれとも
自分の頭の中で収まる、まあ退屈だしみたいな方でしょうか。When we think about how wonderful God is it so much that it's amazing? Or is it a manageable, yeah, he's good? それは私たちの信仰に大きな影響を与えます。I think the answer to that question has a big impact on our faith. イエス様が退屈で宗教的でつまらないことは誰も求めません。I don't think anyone would really go after God if he was kind of a boring dude. 彼があまりにも素晴らしいから私は主を求めるんです。But we seek after him because he's so amazing and wonderful, right? この2つ目は聖霊によって主の素晴らしさを見続けるということです。So that was our second point about focusing on how wonderful Jesus is. Looking at that thanks to Holy Spirit's help. そして最後3つ目です。So our third and last point. これ聖霊に満たされるということです。We need to be filled by Holy Spirit. これちょっと聖書の箇所変わります。エペソの5章18節です。For this we're going to look in Ephesians 5:18. はい。また酒に酔ってはいけません。そこには法灯があるからです。聖霊に満たされなさい。Do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit. はい。ここでは酒に酔うということと聖霊に満たされるということが比較されています。Getting drunk and filled with the Spirit are contrasted here. はい。それちょっと皆さん覚えておいてください。Let's just remember 酒に that. 酔う、聖霊に満たされる。Getting drunk, filled with the Spirit. で、ちょっとスライドはないですけども、第一コリント3章には私たちの体は聖霊が住む神殿であるというふうに書いています。Sorry, I don't have a Bible verse here, but in Corinthians there's a verse that describes our bodies as temples in which God lives. はい。なので、クリスチャンの方、聖霊がいる方はその方神殿なんです。So, if you're a Christian, then we are temples in which Holy Spirit dwells. だけど、どれほどのクリスチャンが聖霊に満たされているでしょうか。But how many of us Christians are filled with Holy Spirit? 聖霊に満たされているでしょうか。ただ聖霊がいるんじゃなくて、聖霊に満たされているでしょうか。 Not just have Holy Spirit, but filled with Him. はい。で、この第一コリント3章に書いてあるように、聖霊が住む、私たちのうちに住んでいるのは神殿です。だから聖霊がいるのはもちろんそうです。ただ聖霊は私たちを乗っ取ったりすることはしないんですね。So, like it says in Corinthians, Holy Spirit's in us, but He's not one to take over and commandeer our ways. 聖霊は私たちの意志を無視して私たちを支配しようとすることはしません。He doesn't override our will and control us. はい。その聖霊に満たされるのか、それとも酒に酔うのかっていうのは私たちの信仰に委ねられているんですね。Which is to say, whether we are filled with Holy Spirit or get drunk on wine is ultimately our choice. そしてその酒っていう部分はお金だったり、異性だったり、娯楽だったり、仕事だったりになります。And it's not limited to wine. It can be your work or food or any other distraction. はい。でもう一回繰り返しになりますけれども、私たちのうちには聖霊がおられます。だけど私たちは聖霊を無視して生きることができるんです。Because we have Holy Spirit in us, but it's our will whether we allow Him to do His thing or we ignore Him. それは聖霊が弱いからという理由ではないんですね。And it's not that we have this choice because Holy Spirit's weak. なぜなら私たちは操り人形をロボットとして作られているわけではなくて、信仰が委ねられているからです。Rather, it's because that's how God wired us. He enabled us to choose rather than be puppets who do exactly what God wants. だから私たちは聖霊で満たされることを求めることもできるし、他のもので満たそうとすることもできます。So we can choose to have faith. We can choose to do as Holy Spirit leads and wants to help us, or we can choose to do whatever we want. で、この聖書が紹介しているエペソですね。So this is in Ephesians, right? はい。これはエペソの人たちに書かれたパウロの手紙です。It was a letter that Paul wrote to the Ephesian church. 皆さんエペソっていうところどういうところかわかりますか？ Yeah.
Yeah. And do you know what Ephesus was like? はい、聞いたことある人もいるかもしれないし Maybe some of you have heard, maybe some of you haven't. いるかもしれないですけど、エペソっていうのはアルテミス神殿だったり偶像で溢れていた町だったんです。But Ephesus was a city that was filled with many gods and idols, such as Artemis. そこに福音が述べ伝えられていって救われる人たちがいて教会が建て上げられてきました。And it was in that kind of a city that the gospel was preached to and the church sprung up. そしてクリスチャンはどんどん増えていったんですね。And the number of Christians was increasing rapidly. だけどそれと同時にもともと偶像を信じた人たちは前の生活に戻ったり迫害によって信仰を捨てていきました。But even while the church was growing, there were also substantial numbers of people who were going back to worshiping other idols and gods, or going back to their own habits. なので私たちが、はいはい、エペソねっていう感じじゃなくて結構大変な状況の中にあったんですね。Yeah, so it wasn't just one of those churches, but it was a church in a city in a pretty critical condition, going through real challenges. 今までずっと信じてた偶像と戦っているクリスチャンがたくさんいたんですね。There were Christians who were, wrestling with how to go about their old ways, their old families, lifestyles, and ways of doing things. だから今はクリスチャンになってそれをやらなくなったけども、友達だったり家族だったり周りの人たちは同じようにやってるわけです。So they're like, I became a Christian, so I don't do certain things, I live a certain way, but then of course my family and my friends are all expecting a certain way and still going about things the way we always have, right? でその中でパウロは彼らに言ったのは聖霊に満たされなさいっていうことだったんですね。It was to these kind of people, this kind of church, that Paul directs them and says, be filled with Holy Spirit. もちろんエペソでいろんなことをたくさん言ってますけども、聖霊に満たされなさいと。Of course, there's many other commands and instructions in the book of Ephesians, but this key one is about being filled with Holy Spirit. っていうのも私たちの心にはいろんなものが入ってこようとします。And that's because there's so many things that try to fill our hearts, aren't there? それが仕事なのかお金なのか、Maybe it's work, or money, それから自分の将来のことなのか、 or your future, 結婚のことなのか、 about marriage, 成功か、 success. いろんなものが私の心に入ろうとし All ます。 kinds of things try to take over our hearts, don't they? しかし私たちは聖霊に満たされていなければ、 And if our hearts aren't filled with Holy Spirit, 私たちその他のもので何かを満たそうとするんですね。then we're going to try to fill it with one of those other things. そして私たちはそのもので心を満たそうとしているときにキリストを追い求めていることはありません。 And if we're trying to fill our hearts with one or more of those things, then our hearts are not focused on Christ. はい、でもう一回繰り返しになりますけども、神様は私たちをロボットや操り人形としては作ってないんですね。So, as I said earlier, God didn't make us puppets. 私たちが自分の意志を持つものとして神様を作っています。 He made us beings with our own will. だから私たちは主よ、私を聖霊で満たしてくださいと求めることもできるし、そうじゃないこともできます。 So we have the choice to say, Lord, I do want your Holy Spirit to fill me, or not do that at all. そして私たちが聖霊で満たされてないとき、他のものがいくらでも心に入ってこようとするんですね。 And in those times that we're not filled with the Spirit, any number of things can enter our hearts. はい、この3つ目の聖霊についての3つ目のものとして聖霊に満たされて歩むということです。 So that was our third point, to be filled with the Holy Spirit and walk with Him. はい、皆さんここまで大丈夫ですか？ How are we doing so far? ここまで大丈夫ですかというのはここで終わりなんですけども、Well, that about wraps it up for today. はい、まあこのキリストにフォーカスするっていうことの最後でこの聖霊について話したかったんですね。 And I think it's appropriate that we talk about Holy Spirit as we finish our season on focusing on っ Christ. ていうのも一番最初に話したように、私たち聖霊の助けなしにはできません。 Because we just can't do this, can't focus on Christ without Holy Spirit. 本当にできないです。 We really, really can't. 僕も何回も経験してます。 Trust me, I tried. イエス様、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 フォーカス、フォーカス、フォーカスって言ったところでフォーカスできないです。 Jesus, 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 focus, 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 I tell myself. And I just あ、か cannot. っこいいなとかすぐ心がいっちゃうんです。 Oh, but that is kind of cool too. My mind wanders. 昼何食べようかなとかすぐ考えるんです。I keep getting distracted, right?
聖霊様本当に助けてください、あなたの助けが必要ですっていう聖霊様の力がないと私、イエス様にフォーカスすることができないんですね。Holy Spirit, I need your help. We got to start there and really believe it. それは私たち人間がどれほどダメかっていうのを僕別に言ってるわけじゃないです。I don't want to just focus on how weak we humans are. That's not the point. ただイエス様が言った私はあなたに助け主を使わすと。But remembering that Jesus said that He's going to send us an advocate and helper. あなたのそばに傍らにいてあなたを助け慰め導きそして真理を示す方だと。One who will be by your side and walk with you and guide you and help you and comfort you. だから皆さんどんだけ頑張ってキリストの素晴らしさ栄光を見ようと思ってもできないんです。So no matter what great efforts you get to try to see Christ, you're not going to be able to. もう神様の栄光、キリストの栄光に圧倒されるその栄光を表すのは聖霊の働きなんです。It has to be Holy Spirit who does that job of revealing Jesus to us, how wonderful He is. そして私たち神の神殿です。And we are temples of God. 皆さん神の神殿です。You are a temple of God. だから皆さん滅ぼすものは神がそのものを滅ぼされるというふうに書いてあります。It says in the Bible that God will destroy any who destroy the temple of God, which is us. 神の霊が住んでいる神殿なんです。Because we are holy vessels in which Holy Spirit dwells. しかし私たちは聖霊様に満ちてください、溢れてくださいということもできれば完全に無視して他のもので満たそうとすることもできます。And it's our choice whether we ask Holy Spirit to fill us or try to fill ourselves with any number of other things. すごくシンプルだと思うのでこの3つのことを覚えててほしいんですね。We spoke about 3 simple things today. 聖霊様を助けてください、助けが必要ですというところから始まって about just that important starting point of saying, Holy Spirit, I do need your help. そして聖霊様の助けによってその主の素晴らしさ、うわすごいなっていうのを見させてもらう。And then by Holy Spirit's help, being able to see and continue to see how wonderful God is. そして私たちの神殿であるこの体が本当に聖霊によって満ち溢れて歩いていくと。And finally, to be really filled with Holy Spirit and walk with Him. はい、最後にもう一回ヨハネの16章7節を読みます。In conclusion, I'd like to look at John 16 once again, at verse 7. しかし私は真実を言います。私が去っていくことはあなた方にとって益なのです。それはもし私が去っていかなければ、助け主があなた方のところに来ないからです。しかし、もし行けば、私は助け主をあなた方のところに使わします。But very truly I tell you, it is for your good that I'm going away. Unless I go away, the advocate will not come to you. But if I go, I will send him to you. 私たちの助け主がいます。We have a helper, an advocate. もう自分の力でやるのはもう終わってます。We don't need to do things on our own. 自分の力で自分を何とかしようとする古い自分は終わってます。Yeah, those days of our old selves, of trying to do things on our own. 私たちは助け主がいます。We have an advocate. 聖霊様です。Holy Spirit. お祈りしましょう。 Let's pray.聖霊様導いてください。 Holy Spirit, please lead us. 主よどうぞ今私たち本当に肩の力を抜いて自分で頑張っているものをやめてただ今あなたを見ることができるようにしてください。 Enable us, Holy Spirit, that we can really relax our shoulders and let you lead and help us the way you want to. 主よ今どうぞ私たち何とか自分でしなきゃいけないとこれはやらなきゃいけないところなのもう抜いてイエス様あなたの足元に座ることができるようにしてください。 It's just our human nature, you know, God, to try to do things on our own, but we want to, and we know we need to just come to your feet, Jesus. イエス様あなたが言われたように誰でも乾いているならば私の元に来て飲みなさいと。 Jesus, you said, come to me, all you who are thirsty. 私から飲むものはその人の心の奥底から生ける水の川が流れ出るようになる。 Come, and those who drink
will become like springs of living water, welling up to eternal life. イエス様、どうか本当に自分の力もやめて、ただ恵みのキリストのところに行き、あなたから飲むことができますように。Help us to stop trying and really to come to you, that source of that water. だけど結局は自分でやらなきゃいけない、頑張らなきゃいけない、その嘘があったらイエスの皆によってそれを取り除いてください。But if there's a lie that we still believe that at the end of the day we gotta do it, God, destroy that lie. イエス様、あなたは助け主送ってくださいました。 Jesus, you have sent us the helper, the advocate. その助け主は私たちを真理へ導きます。 And that helper leads us into all truth. その真理はイエス様、あなたです。 And that truth, the truth, is you, Jesus. あなたのもとに休み、あなたの御声を聞き、ただあなたの臨在の中にいることができますように。 So would you enable us to be led by you and be with you and focused on you? イエス様、あなたが救い主です。 Jesus, you are the Savior. あなたは私を救って、あとは頑張れとは言いませんでした。 You didn't save us and say, good luck with the rest, folks. 助け主をあなたのところに使わしますと。 You said, I will send you a helper. どうか今私たちがその助け主である聖霊様を本当にあなたが必要です。助けてくださいということができますように。 Help us to meet it and to really say, Holy Spirit, I need your help. We need your help so much. もし私たちが今まで聖霊様を完全に無視してたとしたら、今どうか聖霊様と一緒に歩くことができるように導いてください。 For those of us who, at a practical level, been ignoring Holy Spirit, help us to really come face to face with you and tell you how we need you and want you. 聖霊様、私たちが無視してた時も、あなたを全然見なかった時も、いつも共にいてくださっていることを感謝します。 And thank you that you are always with us, even in those moments or maybe years that we have been ignoring you. 聖霊様、あなたが私たちを見捨てずに今でもいてくださっていることを感謝します。 Thank you that you're with us and never leave us alone. どうぞ満たしてください。 Would you please fill us? 皆さん今それぞれ祈る時間を持ちましょう。 Why don't we each take a little time to pray?